Strawberry picking. Ito meron ako nakita. Ito isa oh. Ayan, hindi nakita. Ayan oh. Kuhanin ko yung kulay. Ito. Ito oh. Ito isa. Yung medyo matigas-tigas pa dapat. Ibaling ano, Pulok may na. pagka-green pa. Ayan. Ayan. Huwag yung maliit. Yung may pagka-green pa. Yung sabi ni Kuya eh. Ito oh. Ay naku. Yan. Ayun. Anak, nandito marami. Kahit mainit, enjoy. Ito. Oh. Hindi ako maka-ano nito. Ayan. Ayan pala. Ayan pa. Yung medyo matigas-tigas pa. Ito. Ito pa. Ayan oh. Ayan. Thank you for watching.